Yan. Umulan rin sa wakas. Yan o. Time check. Umulan. Nagsimula alas 11. Yan o. Yan yung tanim natin na gulay mga idol. Yung talong. Yan. Tinanggalan ko ng ng takip. Kasi umulan o. Yan. Yan sa likod. Lord, umulan, nawala rin yung init. Kaso walang tubig kasi may ginagawa pa yung taga water system. Yan, thank you Lord, umulan. Yan, pero ulan to, saglit lang to. Pagkatapos nito, init naman yun. Malinsangan na naman. Yan. Umulan, thank you Lord. Nawala yung init kasi umulan. Yan, nabiligan yung mga tanim natin. Mga tanim ko na sa mini garden ko. Yan, yan halo-halo po yan. May talong, may bell pepper o atsal o talong. Yan, tinanggalan ko ng takip. Yan, kanina tinakpan ko yan kasi umulan kaya tinanggalan ko. Yan, yan sa harap. Yan. Yan. Umulan. Thank you Lord. Yan, hanggang dito na lang. Bye bye. God bless. Thank you Lord. Umulan. Nawala yung init. Nawala yung malinsangan kasi umulan. Yan, bye bye. God bless. Hanggang dito na lang. Bye bye. Yan o. Yan. Hanggang dito lang. Bye bye. God bless. See you next video mga idol. Umulan na dito sa amin. Bye bye.